nôl yn 2001, mi ddaeth fferm Moelyci oedd yn rhan o stad y Penrhyn ar werth. Roedd yna sybrydion fod yna bwriad i werthu'r tir a'r adeiladau ar wahân, a chythryddodd hynny nifer fawr o'r gymuned leol. Ond yn hytrach na gwneud dim, fe ddaeth criw ohonyn nhw at ei gilydd mwyn prynu'r ffarm 320 o erwe. Yn 2002, agorwyd canolfan amgylcheddol Moelyci, ac un o'r sylfaenwyr oedd John Harold, sydd erbyn hyn yn swyddog cadwraeth y ganolfan. Yn 2001, mae ffarmwr ola roi gorau i ffarmio, ac nath ni clywed sôn bod yr ystad Penrhyn yn mynd i torri y ffarm mewn darnau. Oedd yna grŵp bach o bobl efo syniad o prynu'r ffarm a ddefnyddio'r adnoddau ffarm i creu cyfleoedd ar gyfer bobl leol, i creu cyfleoedd i wneud cadwraeth natur ar sgeil fawr. Ac dyma roughly be da ni wedi wneud. Dros y blynyddoedd cyntaf, roedd John a nifer o'i gyfoedion yn gweithio fel gwirfoddolwyr, ond ers 3 blynedd bellach, mae yna drefn fwy ffurfiol yn bodoli. A mae yna 17 o weithwyr yn cael eu cyflogi yma, a bellach mae 700 o gyfrandalwyr i'r ganolfan hefyd. Dwy rôl sy'n fi rhan mwyaf fan hyn ydy. Un ydy cael pobl i ddod yma gwirfoddoli a gweithio fewn y fferm felly, gwneud bob math o waith. Denu ysgolion i mewn. Ond tamad arall o'r rôl hefyd ydy trio mynd â bita yn iach a prynu llysioedd a ffrwythau bethau lleol a gwneud bwyd lleol. A hefyd peidio taflud gormod o stwff i ffwr. Mae yna ddefnydd i stwff sydd fel arall yn cael ei ddaflud felly. Mae gen i ddwy rôl mewn ffordd. Mae yna ymdrech yma hefyd i fod yn gynaladwy a gwyrdd, ac mae gan y ganolfan gyfundrefn gompost ar gyfer yr ardal, sy'n medru compostio hyd at 1000 o ddinelli y flwyddyn. Dyn ni'n cael gwastraff i mewn gen y cynghora wan. Mae heini'n dod â stwff. Mi geith rhywun o'r ardal dod â llon trelar neu llon cefn fan. Mae'n dod i fewn y wyrdd, a dyn ni'n droi o dros gyfnod amser i mewn i compost, a wedyn mae'r rhan mwyaf compost wan yn cael ei ddefnyddio ar y ffarm. Siwr iawn? Ia, mae o rhaid i ddweud, mae o stwff neis. Ie. Ac mewn ffordd, mae yna elfen reit fasnachol i hyn wedyn. Ydych chi'n cynhyrchu bwyd yn y pen draw, ydych? Yn dan, mae hwn i gyd, mae'n mynd i'r cae ffrwytha, mae'n mynd i lawr i'r ardd, a wedyn mae hwn i gyd wan yn cynhyrchu bwyd. Mae'r bwyd yna wedyn yn mynd i cael ei werthu. Mae gennym ni system bocsys yma, lle mae gennym ni bocs yn mynd allan i bobl, mae pobl yn archeb i mewn am bocs unwaith bob wthnos neu bob bythefnos. Mae hwn yn mynd allan. Wedyn faint o her ydi o, ydych chi'n gwybod i ddelio efo gwirfoddolwyr, achos mewn ffordd mae lawer iawn o waith gofalu amdanyn nhw a hyfforddi nhw i ddechrau, oes? Mae yna chydig bach o waith cael pobl i fewn, trwy perswadio pobl i ddwad. Dwi'n meddwl bod mae'n ormod o feddwl o pam dyle fi wneud rhywbeth am ddim byd. Be dyn ni'n drio wneud fan hyn ydy trio dysgu bobl, wel, fydwch chi ddod yma. Wrth ddod yma a gweithio, ydych chi'n dysgu. Gennym ni ddipyn go lew o bobl di-waith yma. Pobl sydd wedi bod yn methu cael gweith, wedi bod allan o waith ers dipyn amser. A un o'r pethau maen nhw yn elwa ydy wrth ddod yma, maen nhw'n dysgu sgiliau newydd. A mwy na hynny, maen nhw'n dod nhw mewn yn ôl i trefn neu patrwm gweithio. A na un peth mae cyflogwyr yn chwilio amdano ydy rhywun sydd efo'r patrwm yna. Dim rhywun sydd efo'r patrwm o ista yn tŷ neu ista mewn pub a wneud dim byd. Wedyn maen nhw'n elwa o hynny. Mae pobl hyn wedyn, yn lle bod gen nhw ddim byd yn neud, fe ro'n nhw ddod i lefel hyn a neu chdi bach oria. Mae fynydd nhw faint maen nhw'n neud, awr y diwrnod, 2 awr y diwrnod. Sam gafal yn nhw, sam byd yn dal nhw yma. Wedyn, dyn ni'n troi'n bob dim fel yna. Mae'r ganolfan yn gartre i bob math o fywyd gwyllt ac anifeiliaid hefyd, yn geffyla a defad. Ac mwyn cadw'r rheini dan reolaeth, mae Geraint Evans wrthi'n ddiwyd yn adfer waliau cerrig y ffarm. O Geraint, os allai dorri'r draws am funud, beth enw ti i ganolfan Moelyci i ddechrau de? Wel, o'na erthigol yn yr Daily Post, swn i'n deud i'w 7 mlynedd nôl wan. Ni'n meddwl, diw, sy'n mynd i gael cyfle mynd i fanna, licio pethau amgylcheddol, fatha
walio yma a falle. Ac wedyn eisiau yma, gael gai efo rhywun a ath i ymlaen o hynny. Lle. Ie, a wedyn gwirfoddoli ydych chi'n cael eich talu fan hyn a cyflogi i weithio yma? Na, dwi'n gwirfoddoli lot yma, ond dwi wedi dechrau wan efo Coleg Harlech a gobeithio os yw pethau mynd yn iawn, gael mynd yn ôl i weithio. A sôn am Coleg Harlech, ydych chi'n hyfforddi bobl eraill i walio fan hyn felly? Yndw, dwi'n hyfforddi efo'r cangar lleol o Dry Stonewalling Association. O, gwych. A dwi'n Dry Stonewalling Master Craftsman hwnnw ers 1986. Na chi. Ac o'n i gweld eich ôl chi, da chi'n defnyddio llinyn y fan hyn, ond fel arfer fyddwch chi'n walio efo'ch llygad o'n i'n dall? Yndw, neu bylcha llygad fel arfer. Do! Ie. O'na dipyn o gam. Yndw, wel, os da chi hen arfer, mae'n iawn chi. Ie, ie. Ond pen da chi'n neud rhywbeth fel hyn, fatha tro, da chi angen gael profiles fyny ar-lein, i dweud y gwir. Siwr iawn. A wedyn be arall da chi'n neud o ran gwaith? Mae pethau wedi datblygu a symud ymlaen i chi ebyn hyn? Yndw, dwi'n ffensio yma, ac hefyd dwi'n plygu grychyn. Ie. Hynny'n hen draddodiad yn y teulu. Rwan, da ni gael y cyfle dod ar moch yma. Mae hynny wrach gobeithio yn mynd datblygu eto. Ie, ie. A fydda ni gael, mae yna cytiau moch yn Moelyci. A fydda ni roed y hwch na, a wedyn magu moch, a wedyn gwerthu yr cynnyrch trwy'r siop. Yn ogystal ag anifeiliad, mae yna ardd fasnachol yma ar gyfer bobl sy'n eisiau tyfu ffrwythau a llysia. Ac wedyn yn ystod misoedd yr ha, mae yna siop fach yma iddyn nhw allu gwerthu cynnyrch. Hefyd, mae yna randiroedd fel hwn fan hyn, fel bod y bobl leol yn gallu dod a tyfu i bwyd 'u hunain. Be allwch chi gael sy'n well? John, da chi wedi bod yma ers y dechrau a mae pethau ar sylfaen gadarn rwan. Lle da ni'n mynd o fan hyn ydy'r cwestiwn nesaf, lle de? Cam nesaf mewn ffordd ydy prynu da byw ein hunan. A hyn o bryd, da ni'n defnyddio stoc bobl eraill. Swn i'n licio weld cyn diwedd y flwyddyn yma defaid ein hunan ar y tir. Felly dyna